Mae nifer cynyddol o deuluoedd yn dibynnu ar y banciau bwyd i roi bwyd ar y bwrdd. Ond gyda'r galw'n cynyddu a chostau byw yn arwain at lai o gyfraniadau, mae perygl gwirioneddol y bydd pobl yn cael eu troi ffwrdd o'r banciau bwyd am fod y silffoedd yn wag. Mae pryder arbennig yn ystod y cyfnod presennol hwn gwyliau ysgol. Rhan amlaf, yn adeg tymor ysgol, byddai plant o leia'n cael un pryd bwyd meithlon bob dydd yn ystod yr wythnos, ac mae'n ardderchog bod cytundeb wedi wneud yn Senedd Cymru i ddarparu bwyd ysgol yn rhad ac am ddim i bob plentyn gan ddechrau mis Medi. Ond, yn y cyfamser, fe fydd mwy a mwy o deuluoedd yn gorfod troi at y banciau bwyd, gan gynnwys pobl sydd mewn swyddi a chyflogau isel. Wrth i filiau ynni gynyddu, mae'r banciau bwyd yn brysurach nag eriod, ac wrth i gostau byw effeithio ar bawb, mae sicrhau llif cyson o roddion bwyd ac arian i'r banciau yn mynd yn fwy anodd. Mae fy apel at fy chyd-Gristnogion yn syml. Geiriau Iesu Grist. Bym yn ewynog a rhoesoch fwyd i mi. Bym yn sychedig a rhoesoch ddiod i mi. Yn gymaint ac chi wneud un o'r lleiaf o'r rhain, i mi y gwneithoch.